Bonzour. Azordi, mo zistwar so tit se Lapwisans pardon. Nou ti an iver, enn liver bien fre. Enn misie ki ti pe viv tousel, inn gagn enn kriz kardiak. Erezman, li'nn gagn lafors apel enn lanbilans. Li'nn finn admet lopital an irzans. Mem li pa ti ena lesouf, li'nn resi demann enn infirmier telefonn so tifi. Li dir ar enn ti lavwa, "Mo res zis li tousel." Infirmier la telefonn tifi la ki ti pe viv dan mem lavil. Tifi la plore. "Alo, alo, non, pa posib, pa posib. Sey gard li vivan, mo sipliy zot. Mo bizin koz ar li avan li mor. Lane dernier, nou ti gagn enn gro lager. Mo'nn pil laport la ler mo'nn sorti, ek mo'nn kriy, 'Mo deteste twa!' Me zordi mo pe realize ki li pa vre. Mo pa deteste li, mo pa deteste li, mo pa deteste li. Okontrer, mo kontan li, mo papa sa." Tifi la plore for for. Tifi la dir, "Mo ti pe anvi al get li, mo ti anvi demann li pardon. Mo pe vini la. Dir li atann mwa." Malerezman, papa la al gagn enn lot kriz kardiak. Zot inn sey ranim li. Infirmier la priye, pa les li ale avan so tifi vini. Malgre zot zefor, lekip medikal pa'nn resi ranim li. Tifi la resi ariv lopital dan panik. Dokter koz ar li devan laport lasam la. Dokter la dir li, "Sori." Tifi la plor pli for ek li kriye, "Zame mo'nn deteste li, mo ti kontan li. Les mwa al get li enn dernie fwa." Infirmier la les li rant dan lasam. Tifi la zet kot lekor so papa. Papa la ti la, anplas, me li ti ena enn zoli sourir lor so figir. Li'nn ale avek so Sover. Infirmier la vir figir pou kasiet so prop larm. Lerla, tifi la remarke ki so papa ti ena enn ti bout papie dan so lame. Tigit tigit, li ouver so lame pou pran bout papie la, li lir li. "Mo tifi, mo pardonn twa. Mo kone ki to pa deteste mwa. Mo kontan twa, ek mo priye pou ki to pardonn mwa twa osi. Mo pe al retrouv mo Sover, Lesegner Zezi, ki finn pardonn nou tou lor lakrwa. Twa ek mwa, nou pou retrouv nou lao dan lesiel avek li pou leternite. Devoue to letan dan lakominion avek Lesegner. Kone ki mo kontan twa, to papa." Samem lagras, enn pardon liber nou, enn pardon fer nou vinn bann zom ek bann fam lib pou ki nou kav rekoumans servi Lesegner. Akoz samem, fode pa nou les nanye vinn gat nou leker. Me rod Lesegner, kriye li, pou ki zot kapav gagn lokazion pardone ek dimann pardon dimoun ki zot finn ofanse. Bondie beni zot. A biento. Si zot anvi dekouver plis lor seri Enn zour, enn zistwar, al lor sit www.365histoire.com. Mo bann kamarad, zot santi zot ankouraze par sa video la? Ena ankor boukou zoli zistwar baze lor bann fe reel lor mo sit web ki bien aksesib. Ena osi sink liv 365 istwar ki disponib lor papie ou an dizital. Pa tarde, pas zot komann zordi mem, livrezon a domisil san okenn traka. Si zot ena kestion, ekrir mwa lor contact@365histoire.com. A biento.